Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен апат-ҫимӗҫпе хӑйне туллин тивӗҫтермелли майсем шырать. Часах чӑх ашне хамӑрӑнне кӑна ҫийӗпӗр. Республикӑра ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫас ӗҫ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Ҫав шутра Тӑвайӗнче те. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче культура пурнӑҫӗ вӗресе тӑрать. Ҫӗнӗ клубсем уҫӑлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑх-чӗп ӗрчетес енӗпе ӗҫлекен Юрма агрохолдинг ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Предприятин Шупашкар районӗнчи Лапсар тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ производствӑна ҫитсе курчӗ. Юрма Чӑваш Енри чи пысӑк ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен пӗри. Кӑларакан продукци калӑпӑшӗпе те аш-какай тата ҫӑмарта туса илессипе малта пырать. Производство пӗрехмай малалла аталанать, ҫӗнӗ хӑватсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫавӑн валли 4 миллиард тенкӗ ҫурӑ укҫа хывнӑ. Черетлӗ масштаблӑ инвестици проектне хута ямашкӑн Раҫҫей Перекет банкӗ пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫаврӑнӑҫуллӑ ӗҫлӗ ҫынсене ял хуҫалӑх производствине аталантармашкӑн тивӗҫлӗ пулӑшу кӳнине палӑртрӗ. Ҫав вӑхӑтрах унӑн шучӗпе чӑваш хресченӗшӗн нимӗнле санкци те хӑрушӑ мар. Мӗншӗн тесен нӳхрепсем тулли, сакайсем тулли, чӑх-чӗппи пур, ӗни пур, прушки пур, путяккисем пур, сурӑххисем пур. Кам качака усрать тет, качака кам лаша усрать тет, лаша усрать. Вӗсене паянхи куна ҫак ситуаци вӑл, мӗн калас пулать ӗнтӗ, шутлаттарать пуль, шухӑшлаттарать. Вӗсем паянхи куна ытларах шухӑшлаҫҫӗ. Ҫурхи ӗҫсем ҫитсессӗн мӗнле культурӑна ытларах акса туса, кайран ӑна туса илсе ытлашшине сутса семье бюджетне аталантармалла тесе. Ҫак уйӑхра Юрмара чӑх-чӗп ӗрчетмелли ҫӗнӗ пилӗк цех туса пӗтермелле. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата тепӗр пиллӗк. Вӗсене ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курса ҫӗклеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хӑватсем хута ярсан кунта ҫулталӑкне 52 000 тонна паха чӑх ашӗ туса илме пуҫлаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗпе чӑваш халӑхӗ патне тухнӑ ҫыру общество аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртрӗ. Унти тӗллевсемпе шухӑшсене паян та хастар сӳтсе яваҫҫӗ. Уйрӑмах ҫамрӑксене тӗрӗс воспитани парса спортпа туслӑ пулмалла, ӗҫпе тата хамӑрӑн историне, культурӑна тӗпчесе ҫав никӗспе мала аталантармалли пирки калани, паллах, мана вӑл кӑмӑллӑ. Ҫавна май тата уйрӑмӑн каларӗ, шел пулин те, эрех енӗпе, эрехе пула пурнӑҫ шайӗ аталанса аталанма чарӑнни вӑл куҫкӗретех пирки йышӑнчӗ ӑна вӑл. Халӑхӑн ҫавӑн пекки, шел пулин те, паян кун пур ҫавӑн пек усал йӑла. Пӗтӗм пӗрле пулса ҫак усал йӑлана пӑрахса тӗрӗс-тӗкел вырӑнне чӗнсе калани вӑл ман шутпа паян питӗ актуаллӑ. Ҫавӑн пекех темле йывӑр пулсан та чӑвашлӑха аталантарма, чӗлхе культурӑна аталантарма обществӑллӑ ҫынсен те, патшалӑх структурисен те вӑй-халсене пухса, укҫи-тенкине те тӗрлӗ майсене шыраса пиншер ҫул ламран лама куҫса пынӑ хамӑр йӑла-йӗркене, чӗлхене, культурӑна, ытти япаласене упраса хӑварасси пирки хамӑртан кӑна килет. Ӑна пӗрле ӗҫлесен, чӑвашсем каланӑ, пӗччен хулӑ хуҫӑлать, а пӗрле пулсан шӑпӑр пулса хуҫӑлмасть. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхне, паллах, манӑн ӑнӑҫу сунас килет ҫак ӗҫре тума. Вӑл пӗччен тумалли ӗҫ мар, халӑхӑн пӗрле пухӑнса, чӑвашсем ӗмӗрех, ӗмӗртен-ӗмӗртен килен йӑлапа пӗрле пухӑнса, нимелле пулса халӑха тата хам республикӑна аталантарасси пирки шанчӑк пур. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пуҫарнӑ программӑпа килӗшӳллӗн ялсенче фельдшерпа акушер пункчӗсене уҫас ӗҫ малалла пырать. Тин кӑна ҫӗнӗ модульлӗ медпункт Тӑвай районӗнчи Ҫӗнӗ Ишпуҫ ялӗнче хута ячӗҫ. Ял ҫыннисем ҫакнашкал хӑтлӑха кӗтнӗ. Кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, вӗри шыв кӗртнӗ, пӳлӗмсене газпа ӑшӑнмалла тунӑ. Малалла тӗплӗнрех. Ҫӗнӗ Ишпуҫӗнчи ҫур ӗмӗр каялла тунӑ фельдшерпа акушер пункчӗ паянхи пурнӑҫ условийӗсене тивӗҫтермен. Кунашкал ФАПа вӗсем тахҫантанпах кӗтнӗ. Халӗ ҫӗнӗ ҫурт хуларинчен пӗрре те кая мар. Унта сивӗччӗ ӗнтӗ, укол тума пырсан та капла урана хывса ларма ҫукчӗ ӗнтӗ. Халӗ уж ӗнтӗ лайӑх, ҫутӑ. Пирӗн малтанхи фельдшерпункт условисем начартарах пулнӑ темелле. Кивӗ ҫурт, йывӑҫ ҫурт, кивелнӗ. Ҫилӗ те каччӑ пуль. Ҫӗнӗ Ишпуҫ ҫыннисем питӗ савӑннӑ, питӗ ырлаҫҫӗ. Малтанхи фельдшпунктпа танлаштарсассӑн кунта ҫӗнӗ фельдшпунктра пӗтӗм условисем ҫине ҫутӑ, таса, ӑшӑ, вӗри шыв, туалет. Ҫӗнӗ ФАПсем хальхи вӑхӑтра ял ҫыннисене питӗ кирлӗ. Ытларахӑшӗ ват ҫынсем. Вӗсем хулана час-часах тухаймаҫҫӗ. Ҫумра медицина специалисчӗсем ӗҫлени вара пурнӑҫа икӗ-виҫӗ хут ҫӑмӑллатать. Программӑпа килӗшӳллӗн Тӑвай районӗнче медицина енчен пулӑшу паракан ҫуртсем тата та хута каймалла. Пирӗн районта та ҫак программӑпа 5 фельдшерпа акушер пунктне тума йышӑннӑ. 2013 ҫулта эпир пуҫласа пӗрремӗш фельдшерпа акушер пунктне Вырӑс салинче ятӑмӑр. Кӑҫал пӗлтӗрхи ҫул 14-мӗш ҫулта икӗ ялта Вӑтаялӗнче тата Ҫӗнӗ Ишпуҫ ялӗнче ҫакӑн пек фельдшерпа акушер пунктсем турӑмӑр. Кӑҫалхи ҫул ҫак программӑна вӗҫлесе пынӑ май пирӗн районта тата икӗ ялта фельдшерпа акушер пунктне ҫӗнӗрен тумалла Тенеялӗпе Амалӑх ялӗсенче. Ку ӗҫсем панхи кун пыраҫҫӗ. Эпир ҫӗрсем, ҫӗр лаптӑкӗсем хатӗрлерӗмӗр. Ҫак фельдшерпа акушер пунктне пункчӗ патне газ, электроэнерги, шыв илсе пырассипе ӗҫлетпӗр. Паян ирхи сакӑр сехетре Шалти ӗҫсен министерствин дежурнӑй пайне троллейбус управленийӗн ӗҫченӗ шӑнкӑравланӑ. Чукун ҫул вокзалӗ умӗнчи тротуар ҫинче хуҫасӑр сумкӑна асӑрханине пӗлтернӗ. Кустӑрмаллӑ сумка хуҫи ҫывӑхра курӑнманран вырӑна тӳрех полици ӗҫченӗсем ҫитнӗ, вокзал территорине ҫавӑрса илнӗ. Кинологсем сирпӗнекен япала ҫуккине ҫирӗплетсен сумкӑна уҫнӑ. Унта документсем пулманран япаласем камӑн пулнине хальлӗхе ҫирӗплетмен. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Кукашнире пин ытла ҫын пурӑнать. Ку таранччен ял халӑхӗ концертсене, пухусене пӗрле пухӑнайман. Пурне те вырнаҫтарма пултаракан ҫурт пулман. Ку ҫивӗч ыйтӑва республикӑри культура министрӗ адреслӑ инвестици программине кӗртсе татса панӑ. Ӑна валли 13 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ клуба кӑҫал Республика кунӗнче уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Ял клубӗн пӗлтерӗшӗ пысӑк. Кунтах ял тӑрӑхӗн администраци, библиотека та вырнаҫнӑ. Вӗсем раштав уйӑхӗнчен ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ. Кукашни ял хутлӑхӗ 5 ялпа 1140 ҫынна пӗрлештерсе тӑрать. Хутлӑхри тӗп ялта Кукашнинче клуб ҫукки 10 ҫул ытла ӗнтӗ. Паллах, ял хутлӑхӗ пуҫлӑхӗ пулнӑ май ку хӑйне май йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратать. Пухусем ирттернӗ чухне те ял халӑхне пухӑнма вырӑн ҫук темелле. Культура ҫурчӗ, паллах, ялти ҫамрӑксене те питӗ кирлӗ. Клубра пурӗ 120 вырнаҫмалли вырӑн пулать. Шурӑмпуҫ фольклор ушкӑнне ҫӳрекенсем эрнере икӗ хутчен кунта пухӑнаҫҫӗ. Клуб уҫӑлнӑ ҫӗре хатӗрленеҫҫӗ. Кӑмӑла каякан юрӑсене концерт валли суйлаҫҫӗ. Ҫамрӑксене те явӑҫтараҫҫӗ ку ӗҫе. Ылтӑн алӑллӑ кинемейсем пушӑ лармаҫҫӗ, нуски-чӑлха ҫыхаҫҫӗ, тӗрӗ тӗрлеҫҫӗ. Ӑшӑ ҫӗрте пӗр-пӗринпе чуна уҫса калаҫма кунӗпех ларма хатӗр вӗсем. Мӗн тери кунта пысӑк, ӑшӑ, таса. Эпир ӗнтӗ ҫакӑнта юрлакан, юрлама ҫӳретпӗр. Фольклор ушкӑнне. Эпир нумай ҫулсем хушши ҫӳретпӗр. Темле ҫӗртре те юрланӑ. Тӗттӗмре те, сивӗре те, урамра та хатӗрленнӗ. Халь ӗнтӗ пирӗн кунта куратӑр, уйрӑм пӳлӗм пур юрлама, хатӗрленме репетицисем тума. Ҫавӑнпа эпир питӗ савӑнатпӑр. Раҫҫейри литература Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулталӑкӗ иртнине кукашнисем савӑнса йышӑннӑ. Библиотекӑра 10,000 ытла кӗнеке упранать. Ял халӑхӗ чӑваш литературине ӑмӑртса вулать иккен. Валерий Моисеев акӑ чӑваш поэзийӗпе кӑсӑкланать, ҫӗнӗ кӗнекесем кӗтет. Аслӑрах ӳсӗмрисем яш-кӗрӗм те кӑмӑла каякан литература ҫӑмӑллӑнах тупаять. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ пуҫарӑва хутшӑнма пултарать. Кӑҫал пирӗн Ҫӗнтерӳ 70 ҫула халалласа эпир мероприятисем ирттерме ытларах ирттерме тӑрӑшатпӑр. Килтен тухайман ҫынсене эпир киле кӗнекесемпе тивӗҫтеретпӗр. Ҫак Константин Васильевич Иванов ҫулталӑк тӗлне эпир шкул ачисем валли ятарласа презентаци текстпа пӗрле хатӗрлесе шкула кайса мероприяти ирттересшӗн. Куракансене пухӑнмалли зал хатӗр. Пластик чӳречесем лартнӑ сценӑна тирпейленӗ, ӑшӑ янӑ, шыв тата ытти хӑтлӑхпа тивӗҫтернӗ. Кӗҫех 120 ҫын валли пукансем илсе килмелле. Ун чухне вара кунта юрӑҫсен, ал ӑстисен, ташӑҫӑсен кружокӗсем ӗҫлесе кайӗҫ. Шахматпа шашка клубне те уҫма палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ техника туянсан ял ҫыннисем кино курма та пуҫлӗҫ. Ҫамрӑксем каҫсерен ташӑ каҫӗнче савӑнма пултарӗҫ. Тен, ун чухне вӗсем ялтан тухса кайма васкамӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов. Ӳнерҫӗсен тӗнчинчен черетлӗ ырӑ хыпар. Чӑваш Республикин художниксен союзӗ Константин Иванова халалласа портрет илемлӗхне уҫакан конкурс йӗркеленӗ. Кунта тӑватӑ тӗслӗ сӑнарлӑ искусство жанрӗсене пуҫтарнӑ. Тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра пӗлме пултаратӑр. Художниксен союзӗ йӗркеленӗ тӗлӗнмелле куравра сӑн-сӑпата пур енчен палӑртакан портретсем, графика ӑсталӑхӗ, скульптурӑсем тата хушма искусствӑри ӗҫсене пуҫтарнӑ. Кунта иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулсенчен пуҫласа паян ҫырнӑ тата ӑсталанӑ ӗҫсем. Хутшӑнас кӑмӑллисенчен шучӗ питӗ нумай пулнӑ, студентсенчен пуҫласа паллӑ ӳнерҫӗсем таран. Вӗсем хушшинче Ревель Федоров, Александр Федосеев, Валентина Милославская художниксен, Виктор Бритвин график, Владимир Нагорнов скульпторӑн ӗҫӗсем тата ытти паллӑ ятсем. Константин Васильевич Иванов ҫырнӑ йӗркесем пуҫа кӗреҫҫӗ. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере вӑйлӑ ҫуккӑ этемрен. Ҫыннӑн, халӑхӑн чи илемлӗ, чи сӑпайлӑ енӗсене кӑтартни пулать. Ҫакӑ портретсене курсан, ҫакӑ куравсене курсан эпир ӑнланатпӑр. Чӑнах та пирӗн чӑваш халӑхӗ, Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑхсем пурте тӑванлӑ, пӗр-пӗрне юратаҫҫӗ, вӗсен чунӗсем уҫӑ. Мӗнле ӳкерчӗк е ӑсталанӑ ӗҫ кӑтартассине кашни ӳнерҫӗ хӑй суйлать. Тӗслӗхрен, Викентий Лукьянов пейзаж художникӗ портрет жанрӗнче пӗрремӗш хут куравра хутшӑнать. Савӑнӑҫ ятлӑ ӗҫре вӑл хӑйӗн Аделина ятлӑ хӗрачине сӑнласа кӑтартнӑ. Ачалӑхри чӑн-чӑн таса савӑнӑҫа кӑтартса парас терӗм ҫак портретра. Ман шутпа, портрета пурнӑҫринчен тата хитререх ӳкерес пулать. Ҫавӑнпа та ҫын хӑйӗн портретне курсан, ҫавӑн пек хитререх портрет курсан, он, например, чирлӗ пулсан та чӗрӗлсе тӑма пултарать. Ну, вот ҫавӑн пек савӑнӑҫа пӑхсан те. Ҫавӑн пек пулма тӑрӑшать. Курма килнисем ҫакна палӑртаҫҫӗ: портретра ҫыннӑн шалти туйӑмӗсене, чунри шухӑшӗсене, кӑмӑл-сипетне тата та анлӑрах курма, ӑнланса илме май пур. Фотоаппаратпа вара ҫакӑн пек ӳкерчӗксене питӗ ансат тума. 20 кун хушшинче республикӑри художниксемпе скульпторсем маҫтӑрсен ӗҫӗсенче чи пултаруллисене палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сире тепӗр хут аса илтересшӗн. Ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмӗ хӑйӗн вӑхӑтне улӑштарчӗ. Малашне вӑл ирхи 7 сехетре, кӑнтӑрла хыҫҫӑн пӗррере, 16, 19 сехетре тата каҫхи 10 сехет ҫурӑра эфира тухать. Ҫӗнӗ хыпарсене пирӗнпе пӗрле пӗлӗр. Чипер юлӑр.